Kalau kalian pikir semua switch rapid trigger itu linear, fix, kalian ketinggalan zaman. Kenalin, ini dia Gateron Jet Emerald Heavy Tactile Magnetic Switch. Switch magnetic tactile pertama dari Gateron. Walaupun namanya heavy tactile, tapi yang gua rasain sih nggak se-heavy itu ya. Tactile bumpnya dari sekitar 1,9 mm dengan operation force 55 gram force dan total travel 3,5 mm. Materialnya sama kayak Gateron Jet Pro. Bottom housingnya PS66, customized spring 22 mm, stemnya berbahan POM, dan top housingnya berbahan polikarbonat dengan kombinasi warna yang mirip emerald. Cakep banget. Untuk suaranya kira-kira kayak gini. Yes, walaupun materialnya sama kayak Gateron Jet Pro, tapi Jet Emerald ini ngasih karakter suara yang sedikit lebih high pitch. Cukup berbeda dari Jet series yang lain, yang biasanya itu suaranya deep dan muted. Factory loopnya terbilang cukup rapi, yang bikin stroke-nya kerasa smooth banget. Top dan bottom housingnya mirip kayak Jet Ultra, tapi cylindrical stem di sini tuh kerasa lebih stabil. Apalagi dalam keadaan bottom out, gak kerasa ada wobble sedikit pun. Karena switch ini actuation force-nya lumayan berat, yaitu 55 gram force, jadi gue cuma bisa mainin free travel di angka 0,1 sampai 0,2 mm aja. Kalau gua tekan lebih keras, udah langsung ngelewatin tactile bumpnya. Jadi mau nggak mau, actuation force-nya harus disetting pas di tactile bump atau sedikit setelahnya. Dan setelah switch-nya aktif sih, rapid trigger-nya bisa disetting sesuai kemauan kalian. Intinya, switch ini bakalan cocok untuk kalian yang butuh semacam feel yang ngeyakinin kalau kalian tuh udah bener-bener ngelewatin actuation point. Dan juga bakalan cocok untuk kalian yang butuh sensasi ngetik berbeda di keyboard rapid trigger kalian. Untuk saat ini kalian bisa beli langsung di websitenya Gateron, tapi boleh follow gua dulu. Nanti pas udah ready di Indonesia, gua bakalan infoin lagi. Thank you.